Республикӑра пурӑнакансен мӗнпур темӑпа ҫителӗклӗ хыпар илме май пултӑр. Кун пирки информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министерствин коллегийӗнче калаҫрӗҫ. Унта иртнӗ ҫула пӗтӗмлетсе кӑҫалхи плансене ҫирӗплетрӗҫ. Журналистсем пӗлтӗр сахал мар ҫитӗнӳ тунӑ, конкурссенче ҫӗнтернӗ. Уйрӑмах палӑрнисене коллегире наградӑсемпе чысларӗҫ. Вӗсен хушшинче пирӗн ӗҫтеш, наци радиовӗн аслӑ редакторӗ Владимир Егоров. Ҫапах та тытӑмра йывӑрлӑхсем ҫук тееймӗн. Хут хакӗ, полиграфи, почта тӑкакӗсем ӳснӗрен пичет кӑларӑмӗсем йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ. Вӗсем ҫак ыйтусене татса памалли майсене шыраҫҫӗ. Кӑҫал литература ҫулталӑкӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитет. Шупашкарта ҫӑмӑл атлетика енӗпе командӑсем хушшинче Европа чемпионачӗ иртет. Ҫак пулӑмсене анлӑ ҫутатмалла. Унсӑр пуҫне ача-пӑча кӑларӑмӗсен йышне ӳстерме йышӑннӑ, вӗренӳ, илемлӗ литература кӗнекисене ытларах кӑлармалла.